الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула нужеда исанасебги хирияб мажлис, баракатаб мажлис. Саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам аварагасехун бугеб рокьиялъ, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло нилъее гӀалайгьиссалам авараг вокьулев вукӀиналъ, гьездехун бугеб рокьи-мухӀаббаталъ данделъарал нужеда Аллагьас мунагьал чураралъун рахъинареги ханиса кинабго нилъ. ГӀемер халатаб бугин щибабилеб бугониги, гьал цере рукӀисарал диналъул вацаца бицана, дидаги бицина ракӀалда жо. Цо заманаялъул, нилъер заманаялъул бугеб проблемаби, нилъер заманаялъул бугеб жо бицин, нилъеда нилъ данделъун рукӀунел. Цинги гъолъул гьаниса къватӀире цо пайда, дица масала цо хӀукму диего къотӀанаха. Дун, иншаллагь, гьаниса щвараго, цо диналъул вацасухъе щвезе инзе вуго, щвечӀого заман бан букӀараб, цинги рекӀел цо дагьаб букӀараб чиясухъе инзе вуго, гьаниса щвараго имкан ракӀалде, гьал цересал диналъул вацаца бицунеб бихьараб мехалъ. Гьедин нилъеца, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас нилъеда малъизе, нилъее гьабизе лъикӀабщинаб жоялъ гъоркь течӀо, диналъул вацал. Цо хӀадисалда, цебеги бицунги букӀанатла, жакъаги нилъеда гьагъабго унти буха, дицаги дидаги бицин ракӀалда букӀараб жо. Диего тӀоцебе бугеб, хадуб нужееги бугеб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас аскӀов вачӀун вуго Абу Дардаин абун цо сахӀаби, радияллагьу гӀангьу. Я, Бичасул аварагила, жив алжаналде лъугьинабулеб гӀамал малъила жиндел абун. Гъосда ракӀалда букӀун гьанже гӀалайгьиссалам аварагас гъосда гӀемераб жо малъилин, цинги халатаб гьадин бицинин абун. Гъос амма гъосда кӀиго рагӀи: «لا تغضب», дур ццин бахъунге. Цоги риваяталда буго, цоги чияс ваккарабилан, цоги риваяталда буго, чанго нухалъ гьикъанила гъо чияс гъосда. Бичасул авараг, абун нухалъ, щибаб нухалъ гъосда цинги дагьаб жойин ккун, цӀакъ дагьаб жойин ккун гъосда абулеб буго, ццин бахъунге. Нахъеги гьикъулеб буго, нахъеги ццин бахъунгин абулеб аварагас, чанго нухалъ, лъабго нухалъ абун, гӀалайгьиссалам аварагас абун, ццин бахъунгин абун. Цинги гьеб жо, рахӀимагьуллагь, Ибн ХӀажарас абулеб буго, диналъул вацал, гьаб бугила дин, диналъул къавагӀидазул, дин тӀад гӀуцӀарал хӀадисазул, гӀалайгьиссалам аварагасул рукӀана къокъал, кӀудияб магӀна жаниб бугеб хӀадисал. Гьезул цояб кколила гьаб, ццин бахъунге. Абуралъун буго жо, щайха гӀалайгьиссалам аварагас алжаналде лъугьинабулеб гӀамаллъун гьеб гьабураб, щайха гӀалайгьиссалам аварагас цинги жинда жо малъин абураб аскӀов вачӀачӀ гьада гьеб малъараб, чан нухалъ абуниги цоги тӀаде жо малъичӀого гьеб малъун тараб, гьеб чанго сахӀабияс, разияллагьу гӀангьу. Гьелъ хӀисабил абулеб Ибн ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, диналъул вацал, ццин бахъарав чиясе лъугьунелъун буго жо. Гъосул берал рачӀунила багӀарлъун, би бачӀунила гьалдун, берал рачӀунила багӀарлъун, магӀаз рачӀунила понцӀон, бидулхъ рачӀунила понцӀон, куц бачӀунила хичун. Гьеб гьединаб сурараб хӀал матӀуялда жиндаго бихьанани гъо чиясда гъосул ццин буссинила, гьедин сурараб хӀал лъугьунила гьесул. Гьеб гьадингосеб жо бугила гъосул жанисеб рахъалъе лъугьунеб жо абулеб. Гъосул жиндаго жаниб батӀиналъе лъугьунеб жо бихьанани гъо чиясда, гъо батӀиналъе гъосул жанисеб рахъалде лъугьараб жо бихьанани, гъосул цинги тӀубанго чорокаб жо лъугьунила гъосул. ТӀубарабго цинги хӀалкъараб кутакалда гӀалайгьиссалам аварагасе бокьулареб, шайтӀаналъе жиб кутакалда хириял, жахӀда-хӀусудалдасан бищун гьитӀинаб жахӀда-хӀусуд бугеб гӀамалазул цӀулила гъосул жанисеб рахъ. Гъосияб цо чиясда ццин бахъараб мехалъ, нилъер цебесеб рахъе ццин бахъунаро гьечӀеб бакӀалдасан. Ццин бахъуна цо чияс нилъее хӀалихьатаб жо гьабураб мехалъ, нилъер пикруялда рекъон. Цо чияс нилъеда рекъечӀеб жо гьабураб мехалъ бахъун жо буго ццин. Гьеб ццин бахъараб мехалъ жанисеб рахъалъе лъугьунеб жо абулеб буго Ибн ХӀажарас, бихьизе анищилаха нилъеда. ЖахӀда-хӀусуд бугила бищунго гьитӀинаб гьениб жаниб букӀунеб жо. Гьеб тӀубан чи хисизавулев вуго жанисан. ЦӀолев вуго гъов, шайтӀаналъул рохеллъун бугеб, гӀалайгьиссалам аварагасе бищун рихараллъун ругел гӀамалаз цӀезабулеб буго гъосул жанисеб рахъ. ТӀубан чи куфруялде, чи исламалдаса къватӀив ине бегьулеб жо бачӀун буго гъосул ракӀалде. Гьедин ккарабги бугила чанги абулеб Ибн ХӀажарас, цо Римазул наместник ва Шамалда вукӀарав, цинги цо пуланав чи, бечедав чи хан, бусурманлъун вуго гьав. Бусурманлъараб заманалъ гъосда хӀукму къотӀун буго, гъос кьабураб мехалъ цо чиясда данде гъосдаги кьабизе. Гъов данде кьабураб заманалда гъосул бахъараб цциналъ гъов исламалдаса къватӀив анила. Чиясул жанисеб рахъ хвараб мехалъ, гъосул сахаб жо лъугьунаро. Гьедин гӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда абула, нилъер батула: «ألا في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله». Черхалъ бугила цо лага, эб квешлъараб мехалъ черхго квешлъулеб, эб лъикӀлъараб мехалъ черхго лъикӀлъулеб. РакӀалъул цониги сахаб жо рекӀелъ хутӀуларила ццин бахъараб мехалъ, абулеб Ибн ХӀажарас, рахӀимагьуллагь. Гьелъ лъалеб жо буго, гьелъ мисал бачун буго. Квешалдасан квешаб пикру бачӀана гъосул рекӀелъе. Квешалдаса квешаб гӀамал лъун бачӀана гъосул, багъарун гъосул рекӀелъе. Квешалдаса пикру, цинги шайтӀаналъе кутакалда хириял жал бачӀана гъосул рекӀелъе, гъол ццин бахъиналъ рехун. Гьанже гъоба жаниб тӀубаларалъул гъоб, гъоб бачӀунила мацӀалде. ХӀисаб гьабе нужеца ццин бахъарав чиясул мацӀалъ гьабулеб жо. Гьелъ гьабулел гьанжеги Аллагьас чи капурлъиялде рехизе бегьулел рагӀаби абулел гьелъ. Гьеб ццин бахъиялъ ккола 99 процент абуниги цӀар тӀамиял. ЦӀар тӀамиялда бачунел гьелъ. Гьеб чиясул кутакалда ццин бахъин жаниб гьалаг гьабун, гъоб шайтӀаналъ бокьун буго гъолъ тӀамулел чи цӀар тӀамизе, бихьинчи, рос чӀужуялда цӀар тӀамизе. ЧӀужу росасасан цӀар тӀамин тӀалаб гьабизе. Жакъа балагье гьелъул бугеб кӀудияб балагь Дагъистанго буго, цӀаралги тӀамун, цинги цӀарал балагьулел. Гьел чи тӀамулла чи хӀакъир гьавизе, гьел тӀамулла чи нижит гьавизе мацӀалъ. Гъостехун гӀемер хьандезе, рогьо базе. Щибаб, цинги эб мунагь щибаб буго цоялсан цо кӀудияб, цоялсан цо кӀудияб, шайтӀаналъе цин кутакалда жиб хирияб, элъ нилъедасан цинги жо бохулеб рагӀаби кӀалдиса къватӀир унеб гъо чиясул. Щибалъ, гӀалайгьиссалам, аварагасул ракӀ букӀинабулеб досие бищун бокьулареб букӀарал. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул заманалъ асхӀабзабаца дозухъаги ккараб мехалъ доз ритӀизарулел рукӀарал кутакалда, нилъеца ритӀизарулел гьечӀелха. Цо асхӀабас цоги асхӀабасде эбелалъул рогьо балаха, чӀегӀерай гӀаданалъул васин абун, рогьо бала. ГӀалайгьиссалам аварагас гъосда абулеб буго, дуца гьезда эбелалъул рогьо гьесда бараб? Дида мун жагьилияб заманаялъул, доб ислам бачӀиналде цебе букӀараб заманаялъул гӀамал чорхолъ бугелъун вихьулев вугин хел абун. Гьугъу рагӀаби гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, кутакалда захӀмалъиялъ жиндир аскӀовго цо чияс цогиясда гъоб рогьо бай. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасе гъоб захӀмалъун бихьарав гъов асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гъов гӀодов вегулев вуго, хӀурулъ гьумерги цвезабун, гъос абулеб буго, жив, валлагьи, тӀаде вахъин гьечӀо гьудул жинца рогьо барав чияс жиндир гьумерал тӀад хӀетӀе чӀани гуринин абун. ГьедигӀан ракӀ бекулеб буго гъосул жиндихъа ккараб жоялсан. Гьудин ракӀ бекулелъун гьениб лъечӀелъул. Гьанже мацӀалъ гьабулеб жо балагье. Гьединго хадубцинги мацӀалдаги къолъун чӀезе кӀвана гьебго мадар. МацӀалдаги къолъун чӀвачӀ нилъер лугбуде бачӀунеб буго гъоб махъ. Кьабиялдаги, чӀваялдаги, боцӀи-махъалдаги, хӀакъир гьавиялдаги гьелде бачӀунеб буго гъоб, нилъер къойдасан къойде. ЦӀикӀкӀунеб буго, цо гьабулеб зулму, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам аварагасул, ла тагъдаб, нилъер нагью буго, хӀарамаб буго нужее ццин бахъине. Гьеле гьединаб дунявияб ццин бахъине. Гьединаб балагь чорхолъ жаниб бачӀунеб буго гьеб цо гӀалайгьиссалам аварагасул нилъеца васият гьелалъун. Гьанже ццин бахъин тӀабигӀияб жо бугелъул, гьелда щиб гьабилебин абун суал кьураб мехалъ Ибну ХӀажарас абулеб буго, ццин гьалда гьабилила чияс, бусурман чияс жиндир гӀамал къачӀала цере рахъалъ бицухъе, гӀамал къачӀаха дуца. Мун дур ццин бахъунелъун, гьадин аварагас ццин бахъунгин абун бугин абун тӀубалеб жо гуро, ццин бахъунгин абураб жагьилъ мана ккола, вацал, цебе бицанщинаб жо, цере рахъалъ бицанщинаб жо. Нилъеца нилъер тӀабигӀатал къачӀалел, къачӀалел, къачӀалел рукӀин кколел нилъ. Аллагьас Къуръаналда бицун бугеб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Вал казиминал гъайза», ццин къулчӀулел гӀадамал абуралъул. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис ракӀалда щвезабила, нужер цояс жиндир диналъул вацасдаса рецӀел босизе, ццин бахъараб мехалъ, гъос ццин бахъинабураб мехалъ гъосул, гъосдаса рецӀел босизе, данде рагӀи абизе, гъо хӀакъир гьавулел рагӀи абизе, гьабизе кӀолеги букӀаго, абичӀого, гьабичӀогун, вуцӀцӀун чӀун сабур гьабун тӀаса лъугьун танани, къиямасеб къоялъила гьев чи ахӀулел Аллагьас, гӀадамазда цеве вахъинги гьавун бокьарал хӀурулгӀинзаби алжаналде виччазе вуго мун, гьениб бокьарал хӀурулгӀинзаби тӀаса рищей дуцайин абизе бугин абурал гьединал гӀалайгьиссалам аварагасул ццин бахъин къулчӀарал чагӀазе бугеб жо ракӀалде щвезабейила ва бахъунеб къотӀаре щвелдего. Дур ахлакъал къачӀайила чияс. Аллагь гӀемер рехсейила ракӀалъги, цинги шерхалъги. Гьеб мехалъ бачӀунила мун лъугьунила мун ццин бахъунарелъун. ТӀоцебесеб. Гьелда абула ццин бахъин нахъ чӀвалебин абун. КӀиабил абулеб буго, бахъараб мехалъ, гӀалайгьис гьелъиги малъун буго гӀалайгьиссалам аварагас нилъер рецептал. Ццин бахъарав чиясин абун гӀалайгьиссалам аварагас чиясул ццин бахъун мехалъ гъосда, гьугъу чиясда жинца абураб жо гьабунани буссунин хосугъов. Щиб? «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим», – абина гъос. Гьединги гӀалайгьиссалам аварагас абун буго, жо цояс ццин бахъараб мехалъ, «фалятавалда», каки чурейила гьес, чвердейила гьев, вахъун чӀун ватани, цоги абулего, ццин бахъарав чи вахъун чӀун ватани гӀодов вукӀайила, гӀодов чӀун ватани вегайила ракьалда. Цогиги абулеб гӀалайгьиссалам аварагас, жо ццин бахъараб мехалъ, кӀал чӀезабейила, биччагейила кӀал кӀалъазе. Диналъул вацал, гьедин малъун тун буго нилъер гӀалайгьиссалам аварагас кутакалда нилъее жакъа тӀибитӀун бугеб, нилъерцинги гьаб церехъаса бицана, нилъерцинги гӀаламатлъун шигӀарин абизе бегьула нилъерцинги гьал республиказул гьеб ццин бахъин, ццин мехалда нахъе модалда бачӀун буго гьеб. Гьеб жо буго нилъер гьанже цо чи, гӀолохъа гьоркьоб цо кутакаб чилъун йикӀуна, ццин бахъараб мехалъ бокьараб жо гьабулев чи. Ццин бахъараб мехалъ эв устар бихьуларилан абураб жо, гьеб жо лъалеги буго, цеве гьеб нухӀан цӀабухъе, бусурбаби гурел гӀадамазда лъалеб буго гьеб. Нилъер интернеталда цӀун бихьула гьеб, ццин бахъараб мехалъ нилъер чагӀаца гьабулеб жо. Цо ролик бихьулеб буго дидаги, цо мехтарав чи вуго гьанже Россиялда руго гьал гӀолохъаби, нилъер гӀолохъаби. Цо мехтарав чи аскӀов вачӀун, гьанже гьазие бокьулареб рагӀи абулеб буго дос. АскӀов вачӀун цо кӀодоца абулеб дов чиясде: «Ле, ле, мужикила, пока ты живой, уходи отсюда, иди по своим делам, пока ты живой», – абулеб долъха. Дулда лъалеб буго, гъол чагӀаца гьабизе буго, нилъер гӀамал лъалеб буго дузда. Цо чӀвазе вугилан мун гьез чагӀаца. Нахъе лъалеб гьел абугилан гьезие бокьулареб рагӀин абун. ЧӀвазе гъоз гъо чӀвачӀоха, векерил тӀадеги вахъун, къватӀив вахъун, мехтарав чи вуго. Цинги машинаца къватӀив вахъун, хадув векерун, малакьа вугеб механа хъубабщин жо рикӀкӀана, гьанже нилъераца гьалеха кутакаб жо, бажаризабулев нилъераца гури. Гьугъуб жо нилъеца балагьеха, диналъул вацал, нилъее босулев цӀар бихьизе. Машгьураб жо буго гьеб. Нилъ ццин бахъиналъунги, цоги анцӀ гьитӀинаб хӀадисра дуниял бокьиялъунги, кӀиялалъунги Россиялда бищун цере ккун вуго. Гьеб кӀиябго жоялъ нилъ чӀван лъолел руго. Гьеб нилъер, гӀалайгьиссалам, аварагас нилъер гьединищха васият бугеб? Гьеб мехалъ нилъ кинал умматалъул гӀадамал ккезехъин руго динлъуца, гьеб тӀоцебе диего бугеб насихӀатин гьаб. Дуниял бокьиялъ, дуниял къачӀаялъ, дуниял цинги гьаниб бокьиялъ магӀна щиб? Дуниял бокьинав кинав чи магӀишаталда гуро вукӀин кколев вуго. Дуниял бокьи кколев вуго, диналъул вацал. Гьаниги рукӀун гӀадин кколеб буго нилъеда. Гьаб нилъер абадияб рукъ гӀадин бихьулеб буго, гьеб мехалъ гьаниб цониги нилъер проблема теларин, цониги данде кколареб жо теларин, цониги чияс дур рахӀат хвезабун вукӀинарин, цониги чияс дур бокьулареб жо абун вукӀинарин лъугьун вукӀинарин чи. Кинабниги жо цӀакъаб букӀин кколин абун. Цогияс, цо чияс хӀарамалалъун балагьараб боцӀи бихьулев, берцин бихьулев, гъусул гӀадаб кинаб жо гьугъабго жо букӀиналъ лъугьун вуго, букӀинищ гъаб хӀалалалъун щоларелъул гъабщин жо кин эмехъ хӀарамал жо гъорлъ жо валеб буго, цӀикӀкӀуни буго. Гъаб кӀиябго жоялъ нилъ чӀвалел руго, диналъул вацал. Гъаб кӀиябго жо, масалалъе, балагье, цоги-цоги жалалъуни, бугелъул интернеталда жан раккулар чи унаро. Статистикал, Россиялда 40 жо нилъерани дагь буго. Цоги-цогидал квешал мунагьал нилъерани дагь руго, чӀахӀи-чӀахӀиял жал цинги дагь руго. Амма сунцаниги дозаса нахъе кколечӀо нилъ, цӀикӀкӀун ратани гурони гьеб ццин бахъиялъул рахъалъанги, цинги вахӀшилъул рахъалъанги, гьаб дуниялалъул боцӀи, цинги коррупцияги доб гьабги цӀун букӀун нилъер гьаниб. Нилъ гьал чагӀи кколеб. Гьугъаб жо нилъее кутакалда кӀвар буго жо, диналъул вацал, рукӀунге ццин бахъине. Бахъараб мехалъ ццин гьал асхӀабзабаз бихьулищ, ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, цо чияс абулеб вачӀун-вачӀун, ле, ГӀумарила, халифа бицуна ханлъел гьал ГӀумар, цинги дова Дербенталде дин щвезавурав. Дуниялда тӀад, цинги гъоб заманалъ абунани империя, тӀокӀаб гьечӀ гӀадаб империя лъугьарав чи вуго ГӀумар. Гъосда абулеб цо чияс, ле, ГӀумарила, дуца хӀакъалъулъ хӀукмуги къотӀулечӀила, битӀарабги дуца гьавулечӀила, тӀекъалъ рахъги кколеб буго дуца. Гьанже гъоб жо жинда абуна ГӀумар, бади багӀарлъун вачӀунев вуго гъов, халифасда гъоб жо аби захӀмалъулеб буго гъосие. АскӀов вукӀарав асхӀабас абулеб гъосда цо паланас азалу, я халифайила, Аллагьас Къуръан абичӀищла: «ФагӀфу гӀангьум васфахӀ ва аърид гӀанил жагьилин». ТӀаса лъугьун те, рикӀкӀунге жагьилзабаз жаз, нуж мугъ рехун те, гьезие тӀалаб гьабуге, гьез абураб жо гурищила Аллагьас абун бугеб. Гьуни багӀади багӀарлъун вукӀарав ГӀумар абулеб радияллагьу гӀангьу, гӀодовсун ан лъугӀанила гъосул гъоб кинаб жо, цо цӀа букӀанила рекӀун бачӀараб сун анила абунила гъос. ХӀисабе хадуб, диналъул вацал, нилъеца ццин толищ гьеб? Нилъеца батӀаго кибаб нухалъ кьабулеб батиларо, рагъулеб батиларо, амма рекӀелъ, гьедин хӀадисал гьагъаб рекӀелъан гьагъаб цӀа кутакалда боркьулеб буго нилъер иблисалъ. ЖахӀдаги гьагъов чиясе, нилъего гӀадин гъов вокьизе кколев чиясе квешлъи ккани нилъ рохула. Нилъеца тола, нилъеда цо чиясда ццин бахъараб мехалъ нилъеда ккола Аллагьасеги, нилъего гӀадин Аллагьасеги гъов чи рихине бокьула нилъее. Балагье, жинда адаб тан Аллагьас гъосда бихьизабунев вохула цо жо гъосие ккарабго. Гъосие гъоб мунагь чуризе бугеб жо батизе бегьула, амма нилъеца тола гъоб нилъего рокьи гьабулеб жо гьедин абун. Гъосие къварилъи ккараб мехалъ рохула, гъосие рохараб мехалъ нилъ пашманлъун рихьула. Гъосие цо лъикӀаб кинабниги къокъго абунани, иблисалъе бокьухъе хьвадула. Жаниса рахъ хасго хьвадула, цинги гьеб кутакалда гьеб батӀинияб рахъалъе, цинги гьеб шайтӀаналъ бокьухъе руччабазулги цӀакъ загӀипаб рахъ буго гьеб. ЛъугӀизего толаро цого жо, лъугӀизего толаро цого жо, бихьинчиясда дахъасан бицунеб мехалъ гъоб цӀа свине толарелъул, гьугъуб заман буго шайтӀан бохараб мехалъ. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين». Дица нужеда лъазабун букӀищ, ле, Адамил лъимал, къиямасеб къоялъ абулеб буго: «ألا تعبدوا الشيطان», нужеца шайтӀаналъе лагълъи гьабуге, «إنه لكم عدو مبين». Гьеб нужер лъалеб тушман бугин. «وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم». Дие лагълъи гьабе, дица малъухъ рукӀан гурищ абун буго, щай нуж шайтӀаналъ малъухъ хъвадарилан кӀал гьикъилел жинцайилан бицунеб Аллагьас Къуръаналда. «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا», гьеб шайтӀан нужер тушман буго, гьеб тушманлъун ккве нужеца абун буго Аллагьас Къуръаналда, диналъул вацал. Гьагъаб бакӀалда, гьагъал моментазда, гьагъал гӀамалазулъ нилъ тӀубан гъода нахъе лъугьунел руго. Гъода кӀолечӀо нилъеда цинги гьекъолди гӀам гьабизе, гьедин гьекъолдухъабалъ нилъ рахъинеризе. Гъода кӀолечӀо нилъеца зина гӀам гьабизе. Гъода кӀолечӀо нилъеца цоги-цо жо, амма гъода кӀолеб буго гъоб кӀиябго жо нилъеда жаниб чӀезабизе. Гьеб бергьунги буго нилъеда. Нилъер кӀудияб проблема буго гьеб. Нилъеца, гӀалайгьиссалам, асхӀабазул заманалъ аварагас абулеб буго, нужер мунагьазул гьоркьоб бищун кӀудияб мунагь вугев чи кколила, цо, гӀалайгьиссалам, аварагас абун, асхӀабзабазда хадуб, нужеца гьикъугела батӀи-батӀияб жо. БатӀи-батӀияб жо гьикъа мехалъ Аллагьас хӀукму хисун, захӀмалъизе гуринила гьаб дин абун, гьикъизе бокьуларо гъосие. Бищун кӀудияб мунагь бугев чи кколила цо чияс. Гьикъугел абуни, гьикъизе гьикъун цо захӀмалъи умматалъе бачӀанани, цо хӀукму тӀаде хисанани, гӀадамазе гъоб баччизеги хӀехьан гьев чи мунагь бугев чи кколила кӀудияб, гъос гьабураб гъоб гӀамал сабаблъунха умматалъе захӀмалъи ккарав. Жакъа нилъеги гьедин кколеб буго, нилъ сабаблъун умматалъе захӀмалъи кколеб буго. Нилъ сабаблъун гӀалайгьиссалам аварагасда захӀмалъи кколеб буго, нилъеца ислам гьечӀел гӀадамазда цеве нилъ суризарулел ругелъул. Нилъ сурун чӀолечӀелъул гъоб исламгулъин гъосие чагӀазе сурун бихьулеб бугеб. Гъоб динго ирга, цинги исламалъул церехъабазеги щолеб бугелъул, киназеги щолеб бугелъул. Гьеб жо цинги просто гьаниб данделъун бицунги тун гуро, щивав чиясда ургъе. РакӀ хвечӀев чи гьечӀо. Гьеб гьединлъал кколеб, ццин бахъи гьелъие бачӀун, рас ккечӀебал бачӀун жо гурелъул. Цо чияс нужеда аскӀоб хӀалихьатаб жо абураб мехалъ, гьагъал муслимица бицухъе, церехъаб бицухъе, гьагъазасан дарс босизе, тӀокӀаб батӀа кӀудияб лъикӀлъи гъозе гьабичӀониги, тӀаса лъугьун те. Гьагъаб ццин бахъалда хадур унге, диналъул вацал. Нилъер гьаб цинги кутакалда къватӀир рахъун рагъулеб гӀамал гӀемер батичӀониги цинги нилъер росабалъ. Амма жаниса рахъ хвезабулеб буго гьалъ нилъер диналъул. пасат гьабулеб буго нилъер, цебеги бицунги букӀанин ккола, бугониги нилъер жакъасеб къоялъул кутакалда проблема жо буго гьаб, кӀиябго жо Аллагьас, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат кквезе. Гьесул цинги гьагъаб цин бахъараб заманалда, гьагъудин заманалда гӀалайгьиссалам авараг ракӀалде щвезе, асхӀабзаби ракӀалде щвезе тавфикъ кьеги нилъее, диналъул вацал. Гьеб гьесул шафагӀаталъ махӀрум гьаругеги Аллагьас нилъ нахъ заманалъ ккарал загӀипал гъазаругелъул. ТӀоце дунги цинги киназего насихӀат тӀоце диего гьабулеб буго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.